Dąbrowska. Pokłóciły się książeczki z dębowej półeczki. Ta z obrazkami uważała, że jest najpiękniejsza. Ta z wierszykami, że jest najmądrzejsza. A ta o dalekich krajach, że jest najważniejsza. Ja będę pierwsza, bo mam okładkę we wszystkich barwach tęczy, mówiła jedna. A ta druga powtarzała jak papuga. Kto nie zna wierszy, nie będzie pierwszy. Trzecia prezentowała pozłacane brzegi okładki i mapy z całego świata. A ja jestem uczona, znam trasy podróży i miejsca wielkich odkryć. Ależ nic podobnego, bo ja... Tak się kłóciły książeczki do chwili, gdy przyszła Ewelinka i wzięła wszystkie trzy. Rozłożyła je na stole i na kartach pierwszej znalazła obrazek ze starym zamkiem. W drugiej znalazła baśń o królu Popieru, a na mapie z tej trzeciej znalazła miejsce, gdzie stoi mysia wieża. Wszystkie jesteście najważniejsze, powiedziała i zakończyła kłótnię.